E 20 iskúlor mazé onorá ze aterafot asó, onorár saport loiyóre ze iskúllan soler, onorá saport diban. Allaye toufik dile añára uddúrottu aiyóre onoráre kessú elóm cíkaibólla añára ki goijjúm? Cesta goijjúm, dua goríban háyate tákibolla, ar enaji tákibolla cesta goríban, añárar ekka cústo tákibolla dua goríban. Onorá iyór mazé asó de iyánor mazé añí kúb kúci. Añár nam óilde Muhammod Isa, Turamura Fannafara de ítalla buli koumor maincé añáráre Mastor Isa hoi dhake. Toi ehóno nizeo stadi gorí, lekáfora gorí góror mazé. Toi asóle becá manúic foriso, gura fuainde no sinileyó becá mastor tará foriso. Ehón kemfot aiccí de prai 7 bosór, 8 bosór ói giyói. Peñarir mazé Allaye kobul goijjé, lagi así. Becicca Zamtolir mazé mehénnot mujaheda bicí gorá giyé, nizor ekkán resident nize táki de ítalla buli. Tenghalir mazé dui ek bosór mehénnot goijjílam, eçé háttu rati dhangor ziyán eriya asé, yíanor mazé, bollok hotó óiba? C bollok. C bollokor mazé. Toi mastor gura nizor koumor hátere holom dóillam, rokto diyum añárar koumolla buli, gam diyum, ziyán zetúnor dorkar, yían dibolla fostut así ba redi así. Aziya gam dir, aiyédde muúntu thaimor mazé zodi dorkar ó, nizor lou diyóre zodi añárar uggúa studentoré blood donation gorá fore diyum. Te añár ikká saiban, añí uggúa cóñço manúic. Aziya 10 bosór foijjonto high school ar ze private school asé, yían ó ekkán private school. Allaye ze añáre cómoi diyé, demak diyé, turamura elómor takot diyé, onorár cámme aiyóre endilla endilla koumor fuaindóre ze uggúa lecture dit fari, yían ekkán onorálla motivate. Toi añára ze gulawá háibolla boi táikki, kúb miçá, most sweetest fruit is education. Elóm ziyán asé, yían óilde sobse beci ki? Mozar eggúa gula. Rasta kros gorí zaite, rastar mazé beci uijját háiban, keñça furiban, ocántit furiban. Kintu lastottú zaiyóre, hocto gorí zaiyóre háiba de gulawá kintu beci miçá. Ingilícor mazé hoó, elómor cíño ziyán asé yían bóle tita, gulawá beci ki? Miçá. Te Allaye 20 school Basic Education Arkan Community High School ziyán eçé onorár mastor Ruyel Cófiye kúb mehénnot mujaheda goijjé, yíantor koumor fuaindúnore kessú asé, háraf sisottú basaiyóre, boi edde holom, ziyánore buzáite sailé cánti buli hoó. Ikká ze tuwajjo diyé, onorá mastorolla sob somoi dua goríban. Aññí yó ei ze itaráre kessú Bormár mazé fonná foraitám, añárar farar manúic moloi sáb tará sinibó. Zehón aññí niya niya fonná forai aiccí, te añárar koumottú kessú way nai, Rohingya hotát hoilé añárattú honó rasta nai. Tohón añára ze ziyán fari yían dóri óre kessú ham goijjí de éçe bútore, aññí yó kessú éçe fonná foraiyí de éçe añárar koumor fuaindóre Allaye torki goráiye ar ki. Aziya tuáñrar muúntu aiyóre ze mastor fonná foraibólla bebosta gorér, yá uggúa yó añátor mazé Allaye fonná forailó, mastor ibá lot failam. Toi uba onorá mastor Cófi hoó de né, toi ibá asé. Toi motamuti buzáite saidde kessú mehénnot goijjí de ítalla buli Allaye añárar koumoré torki goráiye, onorá muúntu ainní. Añára bekkúne mehénnot goillé onoráu ek din añárar zagar mazé aiyóre koumor zimma hañdót loiyóre, koum ekbare drenot hósarat fori táke de ettú tuliyóre, sáf zagat aní, mosóitot aní, eskulot aníyóre, elóm zari táke de rasta yían zimma Allaye tuáñráre ek din kobul goríbo. Aññí yían acá gorí. Añárar koumoré añára hóraf rastat zaibolla añára nosai. Zará senior manúic así, senior mani zará murubbi ókkol asé, ehón zará murubbi kualar, itará zimma óilde e gura gura masum bacca iínoré zindigigán borbad nodi, e mottob, modorosa, eskul, iínor mazé aní aní bottí gorai gorai elóm hásil gorónnan añárar zimma. Añára zodi onoráre zodi elómor ikká zodi tuwajjo di nofari, ek din moille añáráre kúb dóradóri asé. Añáráre banaiyé de zibá asé Allah, ibá añáráre ek din beci dóribo. Te ítolla e sissán añárar matát ehón foijjonto asé de ítolla. Oinno oinno zagar mazé cúzuk cúbida, mouka, thiañ, foicá, bizinesor mazé beci asé. Ikká nosaiyóre furan furan bazu gat di diyóre gamor fura félai félai mastor ókkole ze mehénnot gorér, uzur ókkole ze mehénnot gorér, onoráre ze hocto gorí fanaiyum forar. Acá gorí onorá maa bafer de, onorá ei mastor de ustad tinore ekká gorí somman goríba. Onorár torfóttu acá gorí yián aññí somman faiyum buli. Añárar community ze atarafor murubbi ókkole zuún añáráre support der, elóm foraibólla laimmi de hodún gura gura fuain, itarar añár hañsottu beci beci cúkuriya, taralla añára nuwasor mazé dua gorim. Allaye kobul gorouk, 20 eskul zetodin kempot así, etodin Allaye long time tákibolla añáráre, beggúnore háyatore, tarfore toufik demakore añáráre baraibólla beggúnore kobul gorouk, ekká dua goriban. Assalamu alaikum.